IPFT ni MLA Brishaketu Debbarma achukthai yakarmani yagulo haino hai achukthai yakarkha Raima Valley Chongbari thaini MLA Dhananjay Tripura phasalo. Tripura Legislative Assembly ni Speaker Ratan Chakraborty ni thani bini resignation letter yapharkha. O yapharmung bwlaio bini logi manjakha Bubagra Pradyut Bikram Manikya Debbarma tei MLA saka, bisi kwdwkma romwi dophani bagwi samung khaimani, tabukbo dophani bagwino samung khlai thangnai hinwi. Video report, Chumui TV. हमारे बहुत पुराने तिपरासा लीडर धनंजय त्रिपुरा ने अपना resignation submit कर दिया है to the Honourable Speaker of the Tripura Assembly। और उन्होंने कहा है कि वो अब एमएलए पद में नहीं रहेंगे और वो हमारे थानसा के मूवमेंट में ज्वाइन करके ग्रेटर तिपरालैंड के लिए, अपने दफा के लिए इस बार फाइट करेंगे। तो इन्होंने आज अपना रेजिग्नेशन स्पीकर को, ऑनरेबल स्पीकर को दे दिया। अब इनसे सवाल पूछें। Tangwi nwng tini resignation ma rikha IP? No samana belai ang long time IPFT, ani first ani political career ani IPFT. 2014 simi ang 2022 jora ani o IPFT o prai 8 bosor dhore ang o IPFT o samung khaikha Tiprasani bagwi. Tabo this time chwng o jora chini ha bubagra chini dophani bai samung khainani jehetu jotono kobokjak. Khe ang as a Tiprasa hisabe tini post kotor ya, ekta dopha se kotor. Sei dopha tabo je emon je present situation, chwng joto thansa ni, thansa bai chwng samung khainani dorkar. Jehetu chini ha bubagra chwngno kobokkha, chwng joto Tiprasa, as a Tiprasa hisabe ang MLA abo chirosthayi post ya. Dopha wngkha chirosthayi. Tei se jago chwng thanani uchit ang kha khaikha. O jorao chwng bubagrani logi rwnani dorkar. Aboni baino ani MLA tongthok kwrwi to abo borok kokya. Ang age MLA kwrwi phano bubagrano ang logi rw. MLA abo to osthayi. Chini je sthayi wngkha, je jago chini sthayi, chini dopha, o jaga ang thanani ang kha khaino tini ani MLA ni Raima Valley Bidhan Sabha Kendro ang aboni resignation tini ang khana 2ta dige ani press meet bubagrani logi. Ang koinai joto chini Tiprasa rok jara tongnai, borok bo chini o thansani logi o phainani bagwi ebong bubagrani logi o.